Ini jadinya banyak banget ya. Ini garing banget ya. Wih, banyak banget. Ada satu buah kentang yang sudah kita rebus. Kita iris-iris. saat ini mau kita haluskan, Kita taruh di atas saringan. kalau disaring gini ketangnya jadi lebih halus ya kita mau masak terigu bumbunya kita masukkan juga ada bawang putih, kaldu bubuk, garam kita masukkan air kita masukkan keju kita masak sampai mengental oke mengental kita matikan ini kita tambahkan ke dalam adonan kentang dan kita masak. Kita aduk. Sampai tercampur ya. Kita tambahkan margarin. Kita masukkan seledri. diaduk semuanya kita pakai tangan aja yang lebih gampang kita tambahkan tepung tapioka Setelah semuanya tercampur, baru kita akan bentuk. Oke, selanjutnya kita kasih seribu. Kita ambil adonan secukupnya. Ini kita kasih tepung juga ya, biar nggak lengket. Kita gilas. Bisa disesuaikan selera. mau tipis atau agak tebal pasti ini udah kenyes-kenyes jadi tipis atau tebal pasti ini renyah kita potong ini saya menggunakan pisau yang bergerigi ini kayak seperti bikin kue bawang ya ini ada rasa kentangnya dan keju, hmm. sudah terpotong, kita pindahkan ke tempat. Lakukan terus ya sampai habis. Nanti kalau udah banyak baru kita goreng. Oke kita goreng dengan minyak panas dan api sedang. Oke ini sudah berwarna kecoklatan kita angkat. Terus menggoreng lakukan sampai selesai. ini jadinya banyak banget ya ini garing banget ya wih banyak banget ini dari kentang dan keju pokoknya jangan lupa dicobain ini enak banget buat lebaran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh